Сәләм бөтәгеҙгә лә, ҡәҙерле дуҫтар. Беҙ бында ни килдек осрашыуға Батыр клипмейкер менән. Он, короче, мне сделал предложение сняться в сниппете, сниппет шикелле. Сниппет нимә икәнен белмәйем, дуҫтар. Һеҙ беләһегеҙ бит инде, мин простой ауыл бисәһе. Короче, я буду сниматься сегодня в сниппете «Мусорной королевы». Һеҙ беләһегеҙме, что Башҡортостанда бар «Мусорная королева»? Блин, обязательно итер микән? Что такое сниппет? Сниппет — это короткая версия клипа. То есть мы берем только припев, самый интересный момент, и на него будем снимать. Эльвира Малышева, дуҫтар, мусорная королева Республики Башкортостан. Скоро она захватит во все, весь мусор России даже. Да? Если у вас есть мусор, мы идем к вам. Да, если у вас есть мусор, Эльвира Малышева идет к вам. С тобой будет сниматься Звезда. Звезда. Герой, с которым ты еще ни разу не играл. Вот. Мы его позвали на съемки. Сейчас вот он подойдет. Много харизматичный и классный, конечно. Ты готова его встретить? Готова, что? Я здесь. Вот он. Маша, блин! Я знаю, что ты самый харизматичный мужчина. И на правах режиссера я пригласил себя в качестве актера. О, молодец. Просто мы, когда выбирали актера, Эльвира сказала: «Не обязательно красивый, главное, харизматичный». Да? Я Вот. вообще красивых людей не люблю, между прочим. Вот поэтому сегодня Вот мы с так тобой, вот, да. поэтому сегодня снимаемся. В этом ролике снимаются только харизматичные люди. Сам Батыр будет моим мужем, прикиньте. Кстати, дуҫтар, кемдәр белмәй, вот, оказывается, беҙ Батыр менән были знакомы. Двоюродный братишканың туйында свидетель булған. А мин уны иҫләмәйем. Он, наверное, был худой и красивый, Не, наверное, стройный. Точно. Да. И хәҙер ҡартайған, һимергән, и поэтому я его не узнала спустя вот годы. Я хочу сказать, Миляша там тоже была совсем не такая, как сейчас. Короче, один-один. Да. Үбешәһеңме? Нет, давай үбешәйек. Я хочу үбешергә. Мине давно үпкәндәре юҡ. Мин давно үбелмәгән, үбелектерелмәгән кеше мин. А давай я вот так такой. И такая. Сегодня мои шубки рекламирует сама Эльвира Малышева. Звезда, между прочим, восходящая звезда. Скажите, вам нравятся мои шубки? Конечно. Вот. Это же так модно. Да, это модно, вот. Сама Эльвира Малышева сказала, что это модно. Короче, А то кто там писал, что похожа шуба на ободранного мишку? Скандал, интрига. У нас вообще-то на свадьбе практически чуть роман не завязался. Батыр менән, кто не в курсе, вот, белеп ҡуйығыҙ. Вот так вот, а. Чуть прямо не дошли не, до свадьбы сами. Скажи, да, нимә. Алия хочет сказать. Алия, я тебя люблю. Алия, я тебя люблю. Так, у тебя здесь этот. Чудо. Әмәс. Күрҙең, до сих пор минең әмәсемде ҡарап йөрөй. Мой любимчик. Я в нос только. Мин хәп весь төкөрөктәр оса, не видно. Ну блин, а то ты эмоционально ругаешься, төкөрөктәр оса. Ладно, ладно, да. Ты мне всю жизнь испоганил, блин. И сколько уже можно? Я не хочу это больше терпеть. Остановился. Jimmy, Jimmy, आजा, आजा, Jimmy, Jimmy, आजा, आजा, आजा रे मेरे साथ, ये जागी जागी रात. Короче, Батыр әйткән була миңә. Ой, Миләүшә, ти, сниппеттар төшөрөү вообще еңел генә, ти. Где-то займет, наверное, минут 30. Ну, максимум бер сәғәт. Үтте, короче, 2 сәғәт. Ә беҙ һаман да төшөрөп бөтмәгәнбеҙ әле. То что, ух, мин өшөнөм. Ладно, спасают меня вот эти вот мои шубки. Так что приобретайте мои шубки. Эльвира Малышева, кстати, меня выбрала, я не знаю. А, кстати, давайте узнаем. Эльвира, скажите, а почему меня выбрали? Из-за того, что у меня это, подписчиков много? Я тебя люблю. Да, Да, правда, что ли? поклонник, поклонник. Блять, она даже не подписана была и даже не знала, кто я такая. Подписана уже 2 года. Да. На все и ВК, и два профиля в Инстаграме. Оказывается, мой подписчик, а мин белмәгәнмен, дуҫтар. Вот так вот, дуҫтар. Прикиньте. Рәхмәт. Опять минең контентты воровать итә, ты заколебал, Динара, блин. Хватит воровать мой контент. Ана постоянно шулай, дуҫтар. Постоянно шулай. Как бер ергә барһаң, үтә минең контентты воровать итеп хәлдәре бөтә ошоларҙың. Динараны иҫләйһегеҙме? Мин менән теге деревенский турға барып ҡайтҡайны. Закировтың, Татарстанға, да. Вот. Хәле бөтөп, ҡайтып етте саҡҡа. Башҡа һеҙҙең менән эшләмәйем тинем. Зато ты прошла курс молодого бойца. Рилсмейкера, да. Теперь зато тебе ничего не страшно, Динара. Да, вообще ничего не страшно. Скажи, что со мной надо работать, да? Надо. Чтобы набраться опыта, да? Курс молодого бойца. Вот именно, дуҫтар, ишеттегеҙме? Вот так вот. Скоро я вообще открою курсы. Вот за три. Вот так вот, да. За вредность еще түләйем, һөт бирәм видеомейкерҙарға. А почему ты вот криво снимаешь? Я люблю так. Ну-ка, У тебя не трогай. завален же горизонт. Мне нравится заваленный горизонт. Давай. Вот так мои подписчики вот так смотрят сторисы. Здравствуйте, мы подписчики Милявши. Вот так просто. Мы Мы только, короче, дуҫтар, беҙ бында йыйылдыҡ, ҡыйбатлы ресторанға. Бына Эльвира Малышева сказала, будет угощать. И я как только узнала, решила заказать себе какой-то самый ҡыйбатлы напиток, порностар. А ты знаешь, что такое порностар? Нет. Скоро узнаешь. Да, когда напьюсь? Ты мне покажешь, кто такой порностар? И до того, как ты напишешь. Я согласна. Алии как раз нету, дуҫтар. Он сегодня без Алии пришел. Он мне покажет сегодня, кто такой порностар. У меня большой объектив. У него большой объектив, дуҫтар. Меня что сегодня трогала? Вы хоть нормально там сели? Все нормально вас приняли? Где? Кармала. Нормально, ҡарамалинцы. Рәхмәт ҙур итеп тағын берҙе за то, что нас приняли от всей души. Хыялда генә. Короче, мы только что посмотрели клип. Скажи, пожалуйста, как тебе? Вот ты сейчас посмотрела клип, как тебе? Так себе, вообще не очень, дуҫтар, не обращайтесь к Батыру. Шаяртам, дуҫтар, шаяртам. Мега крутой клип, вообще очень, вообще молодец. Батыр просто не, красавчик. Лучше него клипы никто не делает на сегодняшний день. Так что, если хотите снять клип, обращайтесь к Батырға. Вообще, беҙҙең йырсылар почему-то очень мало снимает клипов. Мне вот это не нравится. Почему? Мне это тоже не нравится. Да, у него работы нет. Что значит, я без работы? Да, давайте снимайте клипы, потому что ҡоро йыр тыңларға ничего не интересно. И вот я, например, люблю смотреть клипы. Когда смотришь клип и йырҙы тыңлайһың, уже совсем другие ассоциации, между прочим. Что такое ассоциации, я не знаю, конечно. Короче, смотрите, вот сейчас я снимаю клип для блогера, Да, вот так. для это. бизнес-леди. Да. Артисты, вы где? Да, артисты, вы где? Почему вы не, клип не снимаете? Вы в первую очередь должны снимать клипы и показывать нам пример, как снимаются крутые клипы. Ә беҙ бына методом тыка үҙебеҙ төшөрөп йөрөгән булабыҙ шунда. Өйрәнеп, үҙебеҙсә. Ярай бына Батыр бар. Evet, Батыр. Эй, тап шулай. Где ваш порно-стар? Порно. Не порно нет, и стара нету. А этот, трубочка есть? Зачем? А, так да? О, дуҫтар, принесли какое-то очень интересное блюдо. Картофельное пюре с чем-то. Вкусно, э? лук. Да? Очень вкусно, дуҫтар. Картофельное пюре вкуснее, чем я делаю, оказывается. Обалдеть. Еще икмәкте жартканда. Минән башҡа берәү ҙә икмәк ашамай. Ҡайтып китергә икмәкте. Жалко же. Ҡайтып китергә кәрәк. Тәмле икмәк. Это, знаете, Милоша, приходи на мои концерты. Я говорю, ладно, я приду. А он мне такой говорит, ты, говорит, это, давай только без сцен, ладно, говорит. И высокопоставленные лица, говорит, придут на концерт, мне, говорит, неудобно будет. Я говорю, нафиг надо, я тогда не приду и не Я говорю, уже все меня боятся. Смотрите, как я ассоциируюсь с людьми. Дураки, что ли, как будто я, блин, этот, дебошир, главный дебошир Башкортостана, бля. Да, дорогой? Да, дорогой. Короче, видите, да, дорогой тип һөйләшә. Күрәһегеҙме? Беҙ Альберт менән. Нимә? Был дорогой тип ҡына һөйләшә. Я видела еще, знаете, что тип яҙып алған ирен. Малыш тип. Ну, смотри, там черная. А у меня Альберт написано, Альберт МТС. У меня муж младше меня на 7 лет. На 7 лет? А как это? Познакомились, как Ахунтай? На работе. Мусоросортировочный, наемный работник. Кем? Да. Коммерческий директор. А, коммерческий директор. Сразу. Ага. Пришла сразу. Вы будете коммерческим директором. Нифига себе, как круто. Наверное, по блату, скорее всего. Ну, И дальше. конечно. А мне было 30 лет. Я тоже. Это у меня второй брак 30 лет. А ребенка от какого брака? От второго. Ты вышла замуж, сразу родила? Да. По залету, что ли, вышла замуж? Ну да. Сенсация года! Башкирская домохозяйка вышла замуж по залету. Прикиньте, был 23 йәшлек егетте бахырҙы не охомутать иткән, блин, соблазнять иткән. Конечно, был уже женщина была с опытом, дуҫтар. Прикиньте, и коммерческий директор. Конечно, был бахыр ғына 23 йәшлек наймға килгән егетте башын әйләндергән. Она уже знала ведь инде, как это әйләндергән, как это сделать. А вы лежали такие. Я думаю, я Вот так. такая, знаешь, к нему вот так вот. Я прям Ага. почувствовала, что это мой мужчина. А, да? Да, Сразу прям? сразу. А, нифига такое бывает, что ли? Бывает, любовь с первого взгляда. Сейчас вот не чувствуется разница в возрасте? Вообще не чувствую. Нет, да? Вообще. Нету. Вообще такой разницы. Обычно же вот если 7 лет, это же большая разница. Он такой, я хочу тусить на дискотеку. А вы У меня такая, очень не, серьезный- я хочу дома белиш готовить. Нет, у меня очень серьезный муж. Да? Да. Мгм. Теперь понятно, почему Эльвира Малышева записала своего мужа Малыш. Потому что у них 7 лет разница. У тебя крупнее план, да? Средний? Обоих берешь? Стоп. А где этот Тигән алды. Матур. Оҫта, беҙ быны ҡасан эшләп бөтәбеҙ, башы? Вообще күп эшләгәнбеҙ. Тем более морозильник урын юҡ туңдырырға. А где прошла ты, там упала звезда, там светила луна и играла волна. И все цитаты я забрал у тебя, и теперь я как ты, или ты как и я. Это ваза, а не пивной. Ҡара, ҡара, бирәле. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ. Альберт ошо графинды сығарғанда әйтеп тора. Бына ти, пивной ти, бокал ти, ә мин һатып алдым үҙемә ти. Булған да һуң ти. Был графин вообще-то. Но для тебя может быть и пивной бокал. Бына пивной бокал, офигеть. Матур итеп эшләгеҙ, Азалия! Что издеваетесь над мантами? Ой, ну хотела эти красивые, зачем такие страшные? Минекеләр матур, һеҙҙеке вообще страшные какие-то. Азалия, ну это не смешно вообще. Почему, по-твоему, нельзя некрасивых манты принимать в адекватные манты? Может, он вкусный? Главное, что внутри, а не что снаружи. Как у людей? Да. Фисе, блядь. Замуж даже отдавать страшно, блядь. When she woke up late in the morning, light, and the day had just begun. She opened up her eyes and thought, oh, what a morning. It's not a day for us, it's a day for catching time. Just lying on the beach and having fun. She's going to get you all that she wants. Is another baby. She's gone tomorrow, but all that she wants is another baby. Yeah. Давай лучше һал, меня башы. Зачем достать-то? Кастрюлю. Лей. Потом мама посмотрит, скажет: ты что там позоришь? Мамаңа, мамаң миңә рәхмәт әйткән һин ашарға бешерҙе. Наверное, будет очень любимая. Я взяла курсы у башкирского хозяйства. Такой страшный! Азалия! Ну, я же стараюсь, я первый раз леплю манты. У тебя что, у самой все с первого раза получается? Смотрите, я сколько мантышек приготовила. Бына, бер мантышница это. Шунан һуң, бына, икенсе мантышница. Прикиньте, сразу ике мантышница эшләнем, чтобы обожраться нормально итеп, рәхәтләнеп тороп, чтобы башҡа манты һорамаһындар өсөн. Мы всегда так делаем. Ҡутарғансы итеп ашайбыҙ, да, бит? И шунан һуң вообще манты видеть не можем. Где-то месяца 3. Налетайте. Былар уже без соус эшләгәндәр. Һәр береһенең үҙенең соусы. Бына ҡара, Азалияның соусы, бына Альберттың соусы, бына Нәфисәнең соусы, минеке лә юҡ. Как можно манты испортить соусом? Вот это я не могу понять. Ой, там ризыҡ. Прям душа поет. Вот кто сидит на диете сейчас, это просто не, ҡайғыға батҡанһығыҙ. Ҡарап нисек мин манты ашайым. Мне вас очень жалко. Вот смотрите, вы чего себя лишаете. Люди, которые сидят на диете. Тебе самой сказали на диету сесть и худеть, мам. Самое главное, дуҫтар, в мантах это жирное мясо. Если есть жирное мясо, манты вкусные. Если постное, не жирное мясо, манты будут сухие и невкусные. Почему? И много лука. И хорошее настроение. Забыли картину родителям отдать. Представляете? Они на выходные куда-то уезжают. Вот сейчас едем. Төн уртаһында. Взяли зато картину. Надеюсь, обрадуются. Ты будешь дарить? Да. Әйтерһең любимому тестю от любимого кейәү. От любимой девять. А? От любимой. А что, у тебя еще есть, что ли, тесть? А, да, у тебя же еще бывший тесть есть. У меня тещи нету бывшей. Как нету? У меня свекровь такая. Ну, свекровь. Үҙегеҙ кеүек әйҙәм сығып ҡаршы алайым әле ҡыҙҙарымды, әле кейәүемде. Һаумыһығыҙ. Әтәш, минем ҡыҙым ниндәй башлай. Шапка модный. Бигерәк миңә ошап киткәнһең. Копия. Кофе. Копия миңә ошағансың. Эй, балакайым. Тик унда баҫалмам да солма. Ту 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 бында түгел. Ҡайҙа алға? Тегендә, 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 тегендә түлке эштә. Бысатмай. Беҙҙең ҡыҙ өс ҡыҙыбыҙ бар. Эшкә кереп салабыҙ. Килеп өйҙән йыуырҙар әле. Өс ҡыҙыбыҙ бар. Ай, аның даже пишәте бар, бына. Сургучный пишәт. Әйе. Петр Первый заманындағы. Ҙур конверт. Старинный. Пока күрһәтмә Зәкиәгә. Теге сразу ана шайтып сығар ҙа. Әйҙә, әйҙә, тор инде Зәкиәгә эргәгә торығыҙ. Ана. Мында вообще мин, мин вообще йәшмен, эй. Һеҙҙең бит юҡ Молодец, молодец. ҡыҙҙарығыҙ менән фотопортрет юҡ бит бына. Юҡ шул, Шуға һеҙгә эшләттек шулай итеп. Точно танау минең икесе. Ай, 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 белән. Сразу танауға ҡарай. Зәкиәгә точно шул уҡ рубашкала. Зәкиәгә ғәҙәте бар. Бер үк кейемдә йөрөй ҙә ята. Ул, короче, аның ошоно һымаҡ рубашкаһы штук, наверное, 5. И еще ҡыҙыл полоскалы футболкаһы бар йәйгеһен кейә торған. Аныһы тоже штук 5. Бөтөн фотографияла, бөтөн видеола бер рубашка и бер футболкала йөрөй. Миләүшәнең бер сәскәсе, ни, күлмәге бар. Бер күлмәге бар, семечкә сәскәсе. И шорты. Миләүшә, копия миңә ошо. Ай, ай, минең шортик менән халат. Кеше шанда алып сығып тей күлмәкләрҙе. Барыһы улар барыһы бер түгел. Улар илей әле. Ой, әле нисек Olganın күп тап, күрә. Olganın күп таптырыр, менә монда икенче төрле, монысы икенче төрле. Так кажется только. Кажется только ты, Зәки ағай. Ҡара. Улар рисуноктар айырылар ти. Ай, Зәки ағай. Нисек оҡшанымы? Мин давно хотела Зәки ағайҙы теге ҡыҙҙарым менән бергә фотопортрет эшләтергә. Был эше бына күрәһегеҙ теге әҙерәк теге нимә, бына маслом картина һымаҡ әсәй өҫтөн эшләттеләр. Ҡасан төшөргәнең һин? Давно төшөргәнем, өс йыл тому назад төшөргәнем шул фотоны. Әйтәм йәш күренәм. Әйтәм йәш күренәм. Бынан да ҡуярға тигән. Мына Әсәйләр яраталар на самом деле картина, Күрһәтә бар картиналар, фарти, не, фотографиялар. Бына уларҙың ошонда тора, второй этажға менгән ерҙә. Второй этаж бар, полностью весь эшләнгән, просто алар второй этажға менмәйҙәр, потому что был өй и так первый этаж ныҡ ҙур инде. Шуның өсөн второй этажды весь яптыла ҡуйҙылар инде. И бына ҡарағыҙ, ошолай кухняла тоже бына фотокартинная галерея. И бына бында тора картина. Шунан һуң залға инеп китәһең, залда бына тоже, кстати, бына эшләткәйнем Тимур картинанан тоже. И шунан һуң бына бында тора картина. Бына унда фотографиялар бына тора. Ҡарағыҙ, Зәки ағайҙың бәләкәй сағы. Ҡыҙҙар нитәләр инде хәҙер аптыралар. Ай, вообще матур сыҡҡан. Альбина менән Айгөл. Ныҡ матур фотография вообще. Игенләр золотая рыбка барған идем, карп свежий ырғып ята. Минем алда чистарттылар, ниттеләр, киҫкәләп бирҙеләр прямо. Ҡалай тәмле бар, не ҡайҙан алды? Нәрсәне? Үҙебеҙ эшләнек. А, тәмле генә. Өҫтөнә зул алдай. Ниндәй һүҙ? Грубый һүҙ. Алдай Зәки ағай. Йомшарҙы әйттем, инәң яһаны. Бүтән яһаса да әйтмәйәсәк. Ауыҙын бешергәс булды. Мин маҡтап, маҡтап инде. Остеопат мужик инде. Әйе. Ҡатыны ла ҡарай ти. Ага, шул. Шуның эш бөтмәй ул ти, аҡса бөтмәй ул ти, кеше бөтә ти. Кеше бөтә, кеше тула ти. Бына Миләүшә ти ныҡ арыған ти. Аға өс көн үҙе генә булып, ял итеп, күңеле нимә теләй, шуны эшләп, шулай итеп ял итеп алһын ти. Шунан һуң риза булһа, шунан миңә килһен тине. Мин аны ҡарайым. Ял итмәйенсә килергә ярамай өҫтөнә. Ял итеп алһын ти. Балаҡай, Арыған. беҙгә күсеп кил дә, бына мынса бикләп ҡуябыҙ, шунда рәхәтләнеп торорһоң, шоп ҡына, боҡ ҡына яғып. Ул ҡарттарҙы алмайым. Мин йәшемде әйтмәнем. 60 йәштән ҡарт. Ошо ҡарттарҙы алмай. Ул мине Ҡатып бөткән. шыгырлар иткән бит. Ҡатып бөткәндәр алар. Ҡатып бөткән. Әле Мин әле ҡатып бөтмәгән. Әсәң алдады, ә мин мине күрәт тә 70 йәш ҡатҡан кешең. Мин 60 Бабай, йәштә алдым. Син Былар тегендә икәү, ҡарап тор. короче, йәштәрен әйтмәгәндәр ҙә остеопатҡа барған. Ул остеопат Теге ҡарттар теге алмай. әйтә, теге әйтә. Бабай син тегендә ҡарап тораһың, бында ҡарамады. Ныҡ һикерә. Ул уны кәүҙә белән һикерә. Ул теге. Андай кәүҙә менән һикерергә опасно, оказывается, дуҫтар. Остеопат шулай тигән. Ҙур кәүҙә менән һикерергә ярамай. Потому что бөтөн ниләр быуыны теге иҙелә, ҡыҫыла. Әсәй, әйҙә, өләсәй менән һөйләшеп алайыҡ ти. О, Рамил апай, ҡара, һин хәтәр ныҡ оҙаҡ йәшәйһең. Беҙ әле генә һине һөйләй инек. Әле генә Рамил апайҙы һөйләй инек. Өләсәй, һаумы? Үҙем көттөм бит мин аны бәләкәйҙән. Ағылмай эшләйем. Шешә белән һөт имеҙеп. Һыйыр һөтө имеҙгәнең дә бына ныҡ һимерткәнең мине. Һыйыр һөтө күп имеҙгән дә һимертеп бөтөргән. Һыйыр һөтөн күп имеҙгән дә һимертеп бөтөргән мине тей. Шуға ябығып булмай бына. Пенсияһын ебәрһен, ябығырға аҡса кәрәк. Хәҙер, хәҙер бит ябығырға ҡыйбат. Марафон, ябығыу марафондары ҡыйбаттыр. Мин үгемде һағына, мин үгемде лә. Өс айҙан көттөм бит инде мин үҙ балам бит инде. Һигеҙ бала көттөм, һигеҙ. Минән дә йәш булған. Шулай балаҡайым. Балаларым еш бында булды бит инде. Рәмилемде лә һағынам. Шулай еш һағынам, еш бөтәгеҙҙе лә.